Ready, get, set, go. Gatas. Go. Gatas. Gatas. Islog. Pau. Taon na manong. Islog. Bigyan. Then ikaw. Islog. Ibilang si Lian. Isa. Isa. Dalawa. Tatlo. Apat. Lima. 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10! 10! Very good. What is your name? Tia Bata. Sophia, Lian. Anong name ng kuya mo? Anong name ni kuya? Si kuya? Tuya. Isaiah? Boy. Oliver? Boy, bye. Ako. Barbasa? Boy, sa Tuya. Opo. Si Papa, anong name ni Papa? Bata. Papa? Papa. Papa ano? Papa. Boy. Si Mama? Mama. Boy. Mama Pearl? Mama. Yeah. Very good! Kasi sila dog. Opo. Takip yan ni Baby Chris. Oh, baby keso. Baby keso, baby. Lalay, ha? Baby keso. Saan ka nagpunta? Doon, Saan ka nagpunta? Nanay. Mami? Melbs. Mama. Tip. Sinong kinis mo? Sino nag-kiss sa'yo? Sino pa? Yung baby. Anong pangalan ng baby doon? Ano pangalan ng baby doon? Mackenzie.